Асӑрханӑр, ҫул ҫинче ачасем. Ҫак сӑмахсем ытларах руль умне ларакансене пырса тивеҫҫӗ. 9 уйӑхра республикӑри ҫулсем ҫинче ачасемпе ҫыхӑннӑ 102 инкек пулнӑ. Вӗсенче 5 шӑпӑрлан вилнӗ, 113-шӗ вара суранланнӑ. Ҫакнашкал лару-тӑру сахалрах пултӑр тесе водительсемпе ҫеҫ мар, ачасемпе те калаҫусемпе вӗренӳ сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Урапасем ҫинче куҫса ҫӳрекен лабораторире темӗн те пур: велосипедсем, ятарлӑ паллӑсемпе геометри кӗлеткисем тата ытти те. Шӑпах вӗсем кӑсӑклӑ урок йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Хальхинче хӑрушсӑрлӑх лабораторийӗ Шупашкарти 11-мӗш шкула чарӑнчӗ. 4-мӗш класс ачисем чи малтанах теори материалне ӑша хыврӗҫ, хӑйсен пӗлӗвӗсене тӗрӗслерӗҫ. Идет дождь. Вы с зонтом подошли к пешеходному переходу, да? Что с зонтом нужно сделать? Сложить зачем? Он дождь идет. Правильно. Его нужно немножко приподнять. Кӗркунне кун кӗскелсе, ҫӗр вӑрӑмланса пырать. Тӗттӗмре ҫул ҫинче те, унӑн хӗрринче те уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Пирӗн шкулта паян хӑрушсӑрлӑх лабораторийӗ ӗҫлет. Ку тӑваттӑмӗш класра вӗренекен ачасем паян хӑйсем мӗн пӗлнине кӑтартаҫҫӗ. Кӗҫех кӗрхи каникул пуҫланать, ҫавӑнпа эпир шкулта кашни кунах ачасемпе калаҫатпӑр. Ҫул ҫӳрев йӗрки мӗнле пулмалла, урама тухсан, ҫул ҫине тухсан мӗнле тытмаллине. Ман шутпа, ачасем каникула йӗркеллӗ ирттереҫҫӗ пек туйӑнать. «Авангард» центр педагогӗ Эдуард Козлов тата Валентин Колсанов аслӑ инспектор ачасене ҫул ҫӳрев йӗркисене аса илтерчӗҫ. Ҫул урлӑ мӗнле каҫмаллине пурте ӑнланаҫҫӗ пулсан, велосипедпа ҫӳремелли йӗрке ҫинчен пурте пӗлмен иккен. Ачасем ытларах чухне аслисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗн те хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине палӑртрӗҫ урокра. Эпӗ аттепе аннепе те правилӑсене вӗренетӗп, машинӑра яланах ремень ҫаклататӑп. Ҫул урлӑ эп зебрӑпа ҫеҫ каҫатӑп, светофора яланах пӑхатӑп. Кашни ҫулах Чӑваш Ен ачисем хӑрушсӑрлӑх кустӑрми ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. Унти хӑнӑхтарусене 11-мӗш шкул ачисем пурнӑҫларӗҫ. Вӗсен йышӗнче, тен, пулас чемпионсем те пулӗҫ. Ҫакна ҫитес ҫулхи ӑмӑрту кӑтартӗ. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.